Tau bi tumei nunc na, taimei nunc guay tei dialogue sw khou, lat kachu khou, chunzehmei gang nuhmei chaeng phu khou sa bam the tu e. Mei hei zauc ti thu, tingkum khat hianna kaniw guay nuhna mana rih sw gang the, taimei de bi remei hei kak khou. Kumna government nina chumzihmei tuang, peace gangmei tuang chaeng khang phu gang phu gang the. Kaniw guay nuh hu siakna khat sing gang di gang di the rih sw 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 tuang the. Tau kadingna khou ruina lat kachu ni e. Chunzaeng nuhmei tuang dialogue sw khou, taimei nunc ta tau kaniw guay kabaanc ting patlou bammei hei, aniu guay thu how ta khan khanmei tuang play de twmei thay de. Kaniw ringh khang chu thau tuang the a, kaniw tau hei rih hei ryanra thin ci kaniw guay tu zang khang mak guang nina, nau sw nuhmei ta se kaniw guay hospital phungc sui ri rina kaniw zauc nuh mak khe twmei gang the. Kum timei thu kaniw hei ryanra timei thu kaniw tau upai mak guang nina han sang thena ni. Kum timei thu taimei ta zauczih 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 sina, taimei nunc ta titna sin nganglou khang twmei tuang khou kaniw gang the. Mei hei rui pipui tuang idea ni bam khwan the mei ha. Tham ku kabam hei kamei kai nuh e na si resign sw nuh e na. Kummei tuang pressure kamei gang mun the twmei thay tin si kum timei thu kadadik thau tuang the a. Thei tau zaeknamei tuang mansei tu so tau hei zian khe sw khang sw bam na the. Mei hei aniu guay thaylou tu the, aniu guay ta rih sw khang twmei sw bam na tuang the, aniu guay kaniw guay advantage tin sin naimei na khang. Aniu guay tuang leaders guay ni taimei nunc guay ta tina pressure swmei gay themei hei tham tu accept sw nuhmei sam ta. Kaniw guay thu rih sw zih twmei thu kasek nunc tei e ta sem bam puni na ni. Sam guay khou, sam khou kana bi tumei le taimei rih sw bammei ganv kha aniu guay ni neutral de twna bam guat ding cho. Kum bam twmei thu kaniw ni kummei tuang di thau da bam nuh e na. Aniu guay thu kai thuaimei bi tumei thu aniu guay kum sw sw kani tuang de ki thu. Bi tumei nunc ta kum pak pat pak gut bam na kaniw ning swna sw bam tei kumna lesson gaymei khat tir guay khang twmei da. Theidaw kum da mak kha, thuan daw kum da mak kha. Kumna tau kaniw ringh khang na pak pat pak gut pak pat pak gut kumna raw guay raw guay bammei ni. Angakmei tuang bi tumei nunc thu dui sw bam hei phagi ram e. Tau kaniw guay thu upai twmei nai dam mak khe. Army nunc nina chap chamei phu chin thau the. Kumna nam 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 khou aniu guay na chap chamei bam the. Imphal kai nuh mak khe, tabui bui sw tu nuh mak khe, tara khou upai mak khe si kaniw guay. Tau taimei nunc za tu gutmei hamhmei sa tu kaniw khang upai na dam khe. Aniu guay thu rih sw bam ni taimei nunc tu tina rih hei tina siu kai thena. Chuzaenghmei tuang thiak khou kai bam thena kaganv saeng lang twmei thu cham khik khik kai twmei thu chuza tei gut da kha. Kumna Deputy CM tuang hei rui pipui tuang bam tei kaniw guay rui na kan kha. Hei tei resign ti sw mak kha. Kummei sa tu kamei rui na steering ta sinna kumna lei bam nuh e twmei tuang tei nai the ta kaniw guay. Hei tei, hei tei the kaniw guay tuang place bammei tau hei. Zauc ti thu. Kummei sa ti thu kaniw khang tina Imphal ni kai ta nuh pun the, nau sw nuhmei zauc nuh pun the, tu zang khang ganv tram khe twmei tuang nai the tau hei. Taimei nunc tuang backing nai ti thu. Kummei sa ti thu, aniu guay ta thui kadat pat dam the si, Nagamei guay ta. Hei tuang khou hei, kakhang khang nai the, kaniw guay kumna raw guay, raw guay mdang the, paklou bam makna ni. Aniu guay ni hei tei gyan ta bam nai sa prei da. Kum mak ge sa ti, aniu tuang, aniu rana last khou ding lou na lou khat dan tu, aniu ryanramei ta dan tuang ni. Hei guay tei lou khat sin the, kaniw guay tuang game plan sin the. Tabui, hei san rih sw gang tau kating na khou na lat kachu ni tu bammei. Kaba rui guanmei nunc ki. Guay mak liang nunc tei. Kaniw tuang game tei thay ta khang khan de, aniu guay ni hei tei thayna bammei sa tu gay ding cho. Taimei nunc ni nuh nuh lou phle. Mukpang na. Tiki thu nuh zinza bammei sa ti thu kummei tuang phi bam ti aniu guay khatni simei. Disadvantage pang khou bamna guang bam nuh e twmei tuang lat ti da. Kaniw rana blockade sw, kaniw rana lan dat twmei ti. Aniu raw pat tuang the. Kaniw guay blockade sw bam tei kazaeng nai the, kaniw guay ramh mak tan tan de. Tu kang se ramh nai dam khe bam the. Hei tei lan bam dam tei. Kaniw demand phang tina phang mak na tram khe kaniw guay. Upai mak na lan na tuang the. Ryanra si mani the kaniw guay. Tiki thu kaniw hei tei sa pat ti mang the tau kaniw guay. tabui sa cho weakest ni tabui tuang phibam khou kaniw kai ta bam thena. Kum twmei thu aniu guay tuang demand ni ho, central thu tha ku datmei ruina kaniw tuang deputy CM ganv khat phungc bammei ta tikai o tw dat the. Kummei sa the kaniw ban how mak puni the twmei tuang khat nai thena kaniw kakhat bammei tei the ni. Lakai lakai bam phre tiki thu hei demand di thu hei ti phre de. Ta central thuna chapchamei kakhatna tidungcloumei tuang deputy CM de heipui ta pangpang ni tikai bam phra ge hei tuang ninglou swna sa tiki thu thaymei tikai bam puni kaniw zat thuna khat tiku dat pung de. Tam thu India khou lungc bam twmei thu, Manipur khou bam twmei thu, kaniw ni government khou tin sin saruk kazauhmei ti nuh nthamhmei twmei tuang thu nai puni hei di khat ni di kazauh ram di kaniw ru. Sw thau dan tuang ni kum twmei thu ta thu nuhmei kam government sw bammei bi tumei nunc za thu kaniw nei ni nei ti khang twmei tuang thiak the sw bam. Tam khou kaniw tuang kum sw bam di se kaniw thu kum complain thu sw bam tuang the. Taw tuang phibam thu tina tuang nganv hei tuang ni. Taw aniu rih sw thau darap tu pi ganv khou kadat dik ta dat kamei tei tei taw phu bammei aniu guay. Rana kai pi ganv khou mi nunc tei the thay nimei kaniw tuang game hei tan tan hin si. Ringh khang ringh khang pak thau ram the. Taimei nunc ta adaw puni sina khat peace talk tabui bui sw bam puni twmei kakhat patlou tram ding e ta ni kading na kha puak phut thau dat kading e ta. Bi tumei nunc ta kum lwm nuh thiam en si ta. Kading kading na kha rui kum pak thau ra tei nin si. Hei tei aniu guay ni thay ram tuang the thuan dau taimei nunc nuhmei sa the nu na ganv ta sw khou tu dat ni thaymei. Kummei ganv khou aniu tabui daw cho tabui thiak sw tuang cho twmei khat ni nai the. Hei the kaniw guayna karau roumei ri de tin si kaniw guayna karau rou ngana ngam mak rap tu ti kumna sw thau rap rapmei tuang nai thena. Hei tuang hei tuang tei aniu gyan tan tuang the. Karau rou e sa tei thu gaymei kumna sw khou twmei tuang ni mak khe. Karau rou ngana khat ta kham guay kham guay kham guay kumna victim sa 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 sa. Kumna khat le khat khou kum ngang kari khang twna pakdin pakda pakdin pakda sa kasi zin zin da da. Tau zauc ti thu India Army nunc tei thidaw thu Ukhrul khou twna pangna ta sibai nunc rina swlou khou tei kaplou the bailou the tibam khou tei bi tumei nunc ta ai Indian Army nunc sw sui ding the. Sw kai tho sw kai tho tw bam the. Taw kaniw za ta sw thau da khou tabui Indian Army tu thau ri thi si ta. Kading na khou di mi ram nunc tu rap kha si lwmlou nuh thiammei peace gang khou pagang nunc huang kapna khou na nunc huang kummei nunc ta rui samei ni kummei nunc ta the aniu bam cham bammei ha. Tinamei chap chamei gyan ta suina tina nung dei mi ram nunc ta kaniw thu integrity tabui respect, self respect tina sin naimei tuang zat ti ramhmei si kakhang tuang ti luai the, taw taw khang ring ti luai the twmei tuang ni si kaniw lung bammei thu. Kummei ta aniu guay thay takmei na aniu guay thu meic gay twna bam bam khou tei tina suai suai tuang ni. Taimei nunc khou ni taw rih sw zihmei ta bam nai the. Sw nimei khou ni nai the taw thu. Nagamei khou ni karau dat tu twmei thu lungchamna sw khou tu bammei khou ni nai gay the ki the. Sei nunc thu kummei ri ta karau mak khe twna bammei khou ni nai gay tu khou ri the. Taw taimei khou ruina e twna e sa ti tabui sung thei a twmei zam khat ni nai dat the. E tw mak ge sa ti tu gay the ki thu. E twlou e sa ti thu kum bo. Taimei nunc khou ni he tu thu sa nuh mang tu ni. Government nina tabuina gang dat bi gang khang nu he tu khou rui ding e twmei tuang ti ni kaniw daw datmei ta thu. Pey ni khang critical swmei tuang situation khou nai bammei na taw hei taimei nunc zat ni aniu tuang Nagamei nunc tuang phay kam khang ni hei bi tumei nunc tuang plan ram kaguayna suai ngammei tuang khou rui pat tian the a aniu guay gyan tana bam nai the. Taw taw pat bammei tuang leaders guay ning tak ning tingmei ta the, aniu public guay.